If only I could turn back Dobrodošli u kviz. Da li ste psihopat? Znači, ja ću vas pitati neka pitanja i vi ih iskreno morate odgovoriti kaj vam prvo napadne na pamet. Je li jasno? Ajde. Da. Borna? Da. Kaj? Ja isto? Ti isto. Može. Ok, prvo pitanje. Da vas prati, onak s nožem. I jedan put stane i nazove nekoga. Zašto je stao i nazvao nekoga? Aj, bem, ti ne smije ga taj više. Novak, imaš li ti odgovor, dobar? Kaj ga pokupi dok nas ube. Koga pokupi? Kaj njega pobere dok... Kad dođe s kopije... Ne! Ja znam! Ok, znači, od Novaka odgovor je kaj on nazove Ubera poslije. Ok, tvoj odgovor? Poslušaj. Čekaj ovako. Zove kao policiju, jer on kao našao to tijelo. Dobro, niko nije odgovor točno. Nice. Mislim kao psihopat. Psihopat bi rekao, možeš prestati kreckati na čipsu ili kaj već jedeš. Tako gaj. Znači, psihopat bi rekao da je nazvao da je nazvao mene, pošto me lovi, ja se skrivam. On me nazove da zna gdje sam. Ili da usporim dok izvađem telefon da vidim ko me zove. Pametno. Pametno. Ja. Drugo pitanje je to. Nađeno je tijelo u stanu. Obješeno. Mrtvo živo. Mrtvo. Okej. Obješeno je, ali noge su mu mokre. Sad, kaj vi mislite? Šta je to? Kaj se dogodilo? Kaj ga je ubio? Ne, znam. Ok. Lepše se objesiti dok je onak suho u ustima, jer onak se osjećaš kako se baš hoćeš ubiti i onda si sračkao na noge. Šta? Ok, Novak, molim te, daj mi normalni odgovor od ovoga. Nemam pojma. Iskreno, ja mislim, Borna, da trebaš veće mentalne probleme nek psihopat. Novak, daj neke reći, brzo, nemam pojma o ovom pitanju reći, neke kaj ti prvo padne na pamet dok to čuješ. Zavije volju Ok. i poveja se. Aj. Tako ovo je bole glup od mojega. Kaj prva padne na pamet? Dobro. Ali od Borne me malo brine, makar to nije odgovor od psihopata. Psihopat bi rekao da će dobilo ubojstvo i neko je stavio osobu, znači obješenu, ali je ispostavljen leda, tako da se leto topi da bi se ona objesila. Zato su mu mokre noge. E sad, normalna osoba bi rekla da je prvo utopila osobu i onda složi da izgleda kao ubojstvo. Mislim, samo ubojstvo. Ja, kurac bi to normalna osoba da, onda su ja nenormalan. Pa nisi sobek i tvoje pitanje. Znači, u stanu si je ta jedna osoba. Pogledaj znači u tom susjedstvu u kojoj ta osoba živi se desilo puno ubojstava i to sve. Sad, ta osoba pogleda kroz prozor i vidi neku sjenu na snijegu. Ona malo se približi da dođe do telefona i da nazove. I odjedanput ta crna osoba, zamagljena, pa zato govorim da je crna, onak ne vidi lice, niti tijelo, ni ništ, ni jaknu. I odmah ta osoba dođe do prozora, ali na snijegu nema tragova. Kako? I Novak, molim te, ti idi prvi, me strah za Bornu. Znači te kan pogane kroz prozor i onda nema ovoga već. Ne da ga nema, nego je bliže. Znači prije je bilo na polju, sad je do prozora. Ta sjena. I kada treba...
Kaj treba reći? Jo. Da je Borna ti da mu daš primjera. Vam ja odgovorio. Strah me. Znači. Ta scena je scena od nekšega druga, šter je boga ovoga ubio. Okej. Novak. Ta scena je od nekog čovjeka koji je tak bez veze, onak se šeće tak po dvoru. Da, šeće si, dođete na prozor. Reče, ej Jazz, komšija, imaš li šećera? Možda je to Jo. Što je? Buuu! Riječnik. Ok, zapravo ti možeš to govoriti, ti si crni. komšija. Jebi se me. Ok, znači, Skrivaš moju rafu! ok, znači, psihopat bi govorio da je to on. Ta sjena koju je vidio u prozoru, refleksija, to je njegova refleksija. To sam nešto je odgovoriti, ali sam nešto biti psihopat. Znači, u stanu ste. Ta jedna osoba se zdigne da uzme čašu vode. Popi vode, okrene se desno i vidi lopova s nožem u ruci. Pobjegne i sakri svoj ormar. Da si ti sad taj lopov i vidio si da se sakrije u ormar i imaš nož u ruci, naravno, šta bi napravio? Ko u prvi? Birajte ko hoće, sve nam je. Ajde, da. Pak jednostavno sam bi išao i ubi bio, što to? Od kak je čovjek postao žena? Ne veze, Borna, to je tvoj odgovor, Borna. Ubojica... Čeka? Dok ov ne... Ti si izađe, ubojica. a? Mislim, ti si taj čovjek koji krade. Pa dobro, nemam tako govorio. Dobro. Dobro, ja čekam kaj ov otpre vrata i ga zatkoljam onak lipo. Ok, Novak, još si normalan. Nećem to. Borna, imaš jedan bod. A rekao sam kad nećem to. Da, ne brin, ja sam u 10 pitanja imao 7 točno ko psihopat, tako ne moraš se brinuti. Niti jedan skoro. Posljednje pitanje. Znači, sirijski ubojica izlazi iz zastvora. Sirijski, ka hoćeš. Neki je jest. Znači, izlazi iz zatvora. I nakon nekoliko vremena vrati se život normalno. Ima kuću, ima dobar posao, obitelj nema. Ali, zbog nekog razloga, u svojoj kući pofarba pod crno. Zašto? Ja znam. Reći. Nisam... Što ću vam reći? Kaj ne vidio sjenu od nikoga. Ok. Novak. Je to tvoje pitanje, Borna? Konačno pitanje. Ja. A pa Novak. je to kad Borna reke to ima, kako to ima logike. Zašto bi Dobro, ne smiješ da kopiraš. On nek prvo, kaj god on prvo misle nek reče. Nema veze da li kopira ili ne. Ok. Tako da... Kad bude kak drugačiji, kaj znam. Ok, niko ne dobija bod na tom pitanju. Jer psihopat da je pofarbal poda crnoka dok nekoga ubije da se krv ne bu vidla. To sam si inače mislio reći, ali sam nešto teo. Yeah. Ne, znaš kaj? Dok si počeo govorit mi je palo na pamet to. Već je prekasno. Ozbiljno. Ok, Borna ima jedan psihopatski bod i jedan nenormalni bod. Novak je normalan. Uči on normalan, ja sam onda jebote. Krist Isus sveta posvećeni. Ok, ljudi, to je bilo to od ovoga videa, tako mi je drago. Ako želite vidjeti još ovakvih takvih pitanja stvari, čudno, lijepo sam to rekao, nemojte ostaviti subscribe, nimalo ne stisnite ovaj prst gore, kako se to zove, like, ne stisnite like. I nemojte ići u komentare pisati hashtag Bobo Majbur.
Čujete, još jedno isto tako psihopatsko pitanje, ali sam Ma, tak, čujem. bez veze. Znači, znate ona staru, kak izreku da viš da si dobra osoba, onak ide vlak i sad ti moraš primijetiti da li ubije jednu radnu osobu ili sam 5 takvih osoba. A vlak ide na tu jednu osobu. Zapravo ne, ide na više osoba, ali ti moraš okrenuti da Daj, ubije čekaj, jednu. koji ti je kurac, kaj ti povedaš, ja sam te prestao pratiti nakon... prvoga razmaka, ono. Ok, idemo s početka. Znači, znate onu, da vidi da si dobra osoba, onak, povučeš polugu i onak vlak umjesto da ubije 5 ljudi, ubije jednu osobu. Znate tu? Ha, dobro. Sad, da ste vi na tom, znači da imate tu polugu, što bi vi napravili? Svršeno je. Svršeno, Pa potegaju kaj ne ubio nikoga, jebem te ja. ali Ja isto ne ni potegao. ako potegnete, onda neće ubiti 5 ljudi, nego će ubiti jednoga čovjeka. No, potegaju. Ok, Novak? Ja ne bi potegao. Zlako je li, koji vam kura, koji ste vi sociopati, pičkamo materna ljude bi ubijali sam tak. Dobro, Borna je dobio bod za psihopata. A? Jer vidiš, normalni ljudi bi pali u paniku i ne bi to onak napravili. Onak, to bojali bi se da ako to naprave, da imat će, onak, to samo vide, znači nisu ništa mogli učiniti. Ali psihopat, pošto ne osjeća ništa za ljude koje je ubio ili za druge ljude, on će povući tu polugu i namjerno će nekoga ubiti. Pa debilu! Koji kurac! Pa jebote, pa bolje da jedan mario nego njih 5, jebote! Koji kurac! Je, ali psihopat bi to namjerno bez osjećanja sam potegnuo. Pa dobro, onda sam psihopat, boli me kurac, ali s osjećajima! Jebem vas, glupe! Oh, je, Si debil, je.